Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibi Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim punduk kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluah anak digadangkan maradai di rantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak desia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nantio alai bulu. Alun manangih laba puju alun makandak laba bari. Sekali minta ketagun mengganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo bilau mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung di tenggangnya. Akia kala mudo lahu tuo datang lemah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih marawang panjang bahilau ratok maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame. Siko malonja anak baji menyipak cuci di babak. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Taradok dun sana kemanakan hati na laki-laki janji. Memandang je sidik matu bertanya siapa taharam ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenaga kuat sangkek rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatian tan sahalai daun tak bertanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jen diarok mak konan menjanguk mak mengapan ni. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lenyato dia kirai balai suat. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ke kita. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Ma Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dia Maenggi saibu balai nayah sabaku indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jukurenah balai nurang badung sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua ke di tiang tangguang tutua na lunak lambut. Balai mana cuma Adang. Bak gala imbawan urang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekkan yang sampai telinga kaciak sungit cejuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam paru ilah nampak takah karengkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah jelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyuk ujung baret. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namonyo. Samalam pajar pintu batabua limau penawa baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujur badan tali pusik melilik bau sengiak tangih tak terdengar. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu memberikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya lekok-liku hidup Ma Adang. Basugiro sultan mendanga nak kami kakak kami rantangkan danga ke mana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi. Bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragomo.
Bukan. Tapi basuo macam nan tigo manolah jinih nan tigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui di jamu atak kunjung kuda. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru sai rangkini ragam nan lalun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah dua jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapiling. Tansano umpang salaciek kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya merasa tak mungkin samparono. Mari to bilang cek-cek stan dietong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacik kata. Basuo dalam kecika, kok lai asalnya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan baduo. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik di kilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan penggawisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang tempat tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Bak bantu tuangan loyang kekian pulo bantuannya lilin. Bak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana kenanya. Apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo. Rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak. Ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampek bangkang gua. Maka ada semacam cielai ulu bala pangkat penyakit, yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastan. Walau ramuan kayu rikia tukang yang dari pandai sikek rumah model potongan kini. Tapi pondasi di tanah Harawang dimalah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo joma adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah ilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak nyorajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain dua menggubalo orang gaik lah masa kicuah. Dilihat lingkungan pergaulan. Bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek kekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji. Silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampai nyoh lah gadang isuak jadi jelatang kecang miang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampuang. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu, isuaknya di hari tua menjalang tabuah kebagua tinggal serimah sisoidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu mani kaujuang hari patang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat ibu danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek beberito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau 5 tahun. Singkek peminto ayah kanduang aja sampai takaran sudah mati nan alun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kareh. Malahan utang batinggakan ongkueh perubek kiri kanan. Luas sahalai kain bugih sebantuak cincin batu akia. Itulah warih banamukan ketando manah dari ayah.
Tinggal lain dua je bangkalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batuhua tapi kain arok jua anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan ciuk pedusi. Sawah lain di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah de mamak nempang gadai. Balimpik surik pendalaman petabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangkek jajahan Rangulando menjalang Japang ke Masuk. Di tahun 39 parang dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hirik susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa gali basuwo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi, kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak dan tidak senang diam rintang mengaca suuk ida. Setantang diri mak adang mandeh bansai bapak tiado mamak nan sorang bersilengah bako tak dapat liarokan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masyaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak jual ke dirintang. Padi tak kakak disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam dan acok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampuang. Lalu ditanya anak kandung disuji lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam badani Allah mandeh indak percaya lain. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya juanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakinya alau rabi saseyu indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangko takaca dek litak mangko tarabo. Ulah dek bansai jom sikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juara tok ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari petuah je nasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambo mandeh. Waktu berjalan juo. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juo tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karen majalah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancangang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungguh membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo seluah pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metu aja kemastan. Nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondohnya. Tansano itu nanti jadi utang jualah ke dibaya tampan berkuju inagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabut tentang sekolah baru masuk di kalih limo sekolah desa masa itu. Alu le tahu tu libaco alu nabeh caro baretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanya pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hinggo maijo suri ama membatang hilang akalnya. Kaduduk jo delegaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncul mandehnya menyuah anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah nan dibaca mungkin sekadar rukuk tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jain dua makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh babukul 10. Nan sungguh baraja silek. Laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalo siangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jadi lantiak langkahnya kadang taguh pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga dengan lalimo menangkuk banaan tinenya.
Tersabui ragam kesenian, saluang dendang pupuk sarunai tambua tansa telempong paci, tari sewa, tari gelombang langkuk, jarandai, tari piriang, sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja, dek cancang kenduo segara gai kepanan duo salabuhan, bayi yang laya jebatin samo dituntut pegurui. Musim datang tahun baganti, maadang barang si gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi rang parewa. Awak tinggi gadang bakaka, tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutih segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membolehkan. Antah yo antah mutido konon cerita ke orang. Jo harimau memutih silek bercuba di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tak bilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya 3 gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abatuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara norasa itu ada masa itu. Ko adu puluh orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuas itu menobi dek beliau juara orang yang baukan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang, paham je bulang ke bacuah arif negara kalah menang. Kau madang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ke barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narangagam. Handuang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kini musuh juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hanguk bagarau turunanya air yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonyo. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lai menanti masuk kutikonyo. Ajalilah ketang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang nemukan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mande. Sinalah masuk kutikonyo malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid mabisiakkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh beranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang jua marau di lapiak kuaju diyo ampuk mandayo. Semalam panjang tak nyopulang ditambah pulau sabari suak si anak alun kecogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillah wa inna ilahi rajiun. Selamat jalan anduang geri. Di tahun 43 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara rakyat disuruh makan ubi. Laki-laki di Pasorobi diopor kaloge kemanggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum panpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi senindang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah maso paling sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu Nagasaki kani bermatum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat mau ulang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah bernamakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Japang. Nan gaib pantang ketinggalan satu babari hilia mudiak menyandang suligi bermurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah koda namanya. Adapun alim ulama asik jekaji jeputuah badaliah hadis Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuak dalam sarumpo. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo aso hilang dua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya Ustaz, tabu dua semangit masa itu entah dari mana datang bagak rasul di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimui firentinasi bakain sehalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanau rokok merek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah adonan curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saja. Malah madang jatuh hasuk diangkit komandan BPNK Hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga berminyang pulau tambah berkibar merawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalik kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongil maadang ba urang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasawnya. Sialah urang kemenyapo tak kama bakeh kemangadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak sau kuat. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapahkan. Ibarat di alam rimbo rayo stan, cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji kuku nampaguno, salah je kuku basi dareh ngaun si balang menudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacang. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut puntarang senjang berbaliak kenan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi standragi kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah dijure menemukan. Ini golek latibo dengan data. Sardadu sekabe arek baimpun dalam TNI cek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan dibantu upah dalam kampung parik dalam pagaran kokoh urang bagak papalalahkan.
Lalu disusun tangkai ciek-ciek di atok pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari. Pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu wajalin bekulindan membangun adat di limbago tagak nagari jundang. Sangke masuk darurat maadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo penggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tirih kepala kampuang. Mari pemulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menyimpang menyalempah. Walau tercecek di nagari merompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tak ada tiak seciok murai tak berkicau. Nenyak mamak hanyang sebalik dubalang serupa lengah, konolah orang bekulil yang mencaliak di sudik mato sabateh binjang binjira. Ado banacik jo 2 orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega. Nya menyipak sebaliak bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang tetelan diam. Tasabab mulak-mulainya dikaji ulu pengkawala. Ulah dek kasam mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicaro. Sinan lawangki simbabanyo. Dasar orang bulkuak sejangka tersingguang lebih abakanai pari jepaga di ondok. Adapun si tinggi nangko orang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku telinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai bala buah-buah keto-kato disangko indak kabaa kudian baru menyasar. Apalah garan katos tini? Katonya mencungko. Buat di kampung nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan sepuluhan. Lagak juga ya tak menganyang jadi apalah kegunanya konon bagak kepakayunkan. Nan paralu derang pedusi uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tuah orang pedusi. Setandang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk semparah orang. Kadang-kadang tibo eloknya tekana caro kaum rasu sesuku jawaan pihak. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh cilakuan pihak. Namun malonja anak bagi senjang sumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembate. Menyolos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku. Da itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu cuma adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuh puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliria masuk iduang badarak-darak geraman. Santano jorang kilaki disikau tambalan saikan. Keluar barang simpanan tak lagi batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumit berundiang di pedusi. Tapi nan kato wajib dijawab ko gayung tentu disambut jalan merusuak dengan tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai terbekaut ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai. Bunyi lentibang bersautan di tingkah siamang rimbo sayuk cadanga luluangan yang. Si tinggi tagolek surang matu nanindak talalokkan kaluah kasah sapanu ranjak. Antah dari matu asalnya tigolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo rasu tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Tidak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Rupanya semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya.
Pitunang menyuruh datang japui tabau kinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi. Ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau bajalan surang mencari kapa ke kualo. Hebohlah hurang dalam kampung bateba gunjiang di nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubakkan. Taradok diri mak adang, janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabeh jejab kabul sabuangan tidak digalanggang. Atau kabak halai, lasinan tibonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran, marapulai tak pulang-pulang tinggal nak daro juntuangnya gilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pembukan, tapawi indak betali tergantuang di awang-awang lian tidak babandakan. Itu kawinan pertamu Yusuf tinggi. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang nang kambang-kambang arum. Gadis bau muan nambaleh tinggi alun randah terlampau rawi alih bangun selesai. Matonyo lindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuanyo lintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah puluh. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan. Sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukis gambaran gadis paridah narang koto stan. Setantang diri madang, rawak nan sadang budu mata. Ibarat semisa alang saro tabang berbega di udaro niat rao inggo mencakam ayam lengat tu alamaitnya. Maka diutuilah orang mana langkai marisiak marisi-resik menyerak umpan parapak. Jalan nampasan abaturi cupak tetagak nabaisi sepanjang adik nama pakai. Tertiba ku jejangku masuk nyorundi yang babalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tibolah jawab orang sabalah. Sultan tak tahu kebalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Basabas Sultan dahulu paridah na ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai. Kamalah derang diampehkan leno maadang dibuatnya. Adapun di masa itu gadis baumuan nambaleh lah cukui umua bersuami. Lain ukuran masuk kini menanti masak di batang 30 halu letalai. Tentang jawapan pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan mencari-cari. Itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak potongan kami nantu jininya orang kesumando. Dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Na adang tahu itu. Mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat bilenda orang, dayo ubilih nan tedanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu tetagun langkah setan, bisi anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jawatin, jambu gatialah dari tampuk barilah rilah jorantiang basuko-suko jodahan sinan basuo barakaitnya. Darai umpama makan tidak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu samparono tibo dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayah menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang, mambiak nanelo jenan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati maadang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih, tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabasayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siriah seputar petarimu. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang. Mandeh kayo bapak petuah mamak sambah urang pulau babanso keturunan.
Anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengarangame selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk kutiku alik jatuh, paridah agak berubah jauh jusipai biasa. Muko kusut ilang gairah di madudua dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan nindak lalu petanggang matonya tagak pencarian disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Nindak bersabak bakarano tibo tangi mengungu-ngungu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganya antah keulah dan mempaneh lalu dijalang bikin kampung. Baputa pepean limau baromba aja di piriang. Sinan menggeliang angku dukun lah karena ini ke mata jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit nenalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua pacaliaan. Ubek masuk asimek laki jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk jijik abu merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya, maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gasiang tengkurak nembamain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait manhankan. Tak ada ubek namangkuih salain bayak kena nasa. Dan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke madang. Hendak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah hube anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ke ditangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan menanti. Dan bak pucuk elam menjulai na ayah semua membasuh na licin tidak ada datang. Baru laki limau penama alun basambuang dan kedua bak kinci waranti tagak coaya tepakok tani kini babaliak bak semulung. Paridah cegak samparuno. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang mentau apa jinihnya perundiangan. Na nyato sudah mendoa berputar kepala widua paridah berpindah tangan. Dulu sekutar nan menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya awak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nan tak rila nan punya raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandain guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto haratu Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit paridah pai dahulu membawa luka laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masa darurat stan. Parang jenika jasa kutu sampai menjalang penyerahan jujung tahun sampai 9. Maadang gilo wini. Cah kawin beko sara adonan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonya sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram silau. Keditanya pakai beliau, alah bara bini adang gini kok. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo maadang, itulah inyo si Hasan Tawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh bekain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Menggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibunan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau bateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk diakah.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudia ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matumbuh semari siang beranak mengko dibuai. Sadang sami di liang batu lai tak mati kelaparan konolah kita manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampantang anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Si Rasai Sultan Malenggang berbaju ke sumber lusuh meniti jambatan gantung. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekan duang. Taradok dari Maadang mencaya orang ondoh poroh batundo pai marantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin dia alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tak mau tahu. Makoringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulo lay para joladang dikanehi sawah kusako digadaikan. Indak siapa mahalangi awak kanama kece urang menggadang bakato dareh. Ditambah jua sialapau di sinan hulu matopiti tampik bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juaru. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58, angek negari masa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namanya Simbolon Mamacik Kampua. Di salatan Gumanta Pulau Banamo Dewan Garuda Nawawi pucuak pimpinan. Bain pun orang nombor 3 mupakai di Sungai Dareh. Sinan Talewa PRRI Tandiangan Pusat di Batawi Mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigiah surang karengkang baradu tuah semut tuah kaparang duo tuaga. Adapun nagari masuk itu ibarat memancang ale. Samo bagara tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh di layang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh pun ado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya latadanga. Surang sajo nan tak peduli mudia lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokinium. Mairiang di Ponegoro malantih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyusupulo bunyi Mariam bak karun tuah kamasu atas siapa paga. Nadai menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patut disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai benamukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak leserak darah tapi rimbo cabuah labumi Minangkabau Bengkalai Lamo sudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkuk senjato bari ringan punyo pesawat kapatabang urangmu batuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gele. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banomolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala 6 terkunci pulo kan 2 main barek sebalah hakiannya urang memutuh tokawa alai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo habis damai juo kesudahan. Maka ketangah cara novasa samo dikunyah siriah pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baik itu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam urang kampung Bamukuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso mangguak panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh manta nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari inda atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate hapi di bawah baro cobika mengehi tangah. Tapi lain si baik ke rumah adang stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco hari. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info dibarikannya. Mulai dari jenis senjata saat kutiko pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampek penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah gilo menyindia mencumeh hurang luar sasaran gunjang. Kata Maadang, tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badan puang keok juo kesudahannya. Pengacuy gadang sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakarua. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak, indak malu sama lunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telinga orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Ari jabala kemaimpok meliau makin marape, laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit atadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran, datang datuaknya wanasiat dibari pitua aja peringek. Usah kecek kadorong-dorong agak iurang kata singguang, indak pendeka nan tak bulu istan nado langit di balik langit awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih, malah beliau galak gadang mangakah manilin sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua, kuyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buah ombaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku, dia orang awak ku kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya, alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandiang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomo-jo pai menyerah kalah, komandannya pai bajapui bambiak kerang semando, barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok, bakukuak di pantai barat separuh Minang di lutoknya. Tiambung kuak datang malalah istana habis taparunnya baka ju Canintarwi. Rajo ijo antah ke mano sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balanta engko datua silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah, kemudian datang Ulando diopor ke tanganipun. Nah merdeka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjato bakso kanyo namukan. Bakso kamanang, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertua tu. Sinan menjawab engkau datua jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo pulo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap waparang. Ayo dek pengacut garang Sarawa, kecek madang. Capek engkau datua menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada suatu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama Tempek Batanyo memberi nasihat di pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Mbak kato madang masa itu, kok buya kabakatubah cukup di surau di musaji buya. De orang berpengalaman buya terima singang saja manggu-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat baleh madang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajahidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarabu yakini laidoh dibanding harimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat dilalah, disuok bisa dikaja dikida buya diuru. Nan rumi musuh di belakang ngasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo labiah cilaku musuh-musuh dalam salimi munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, dan itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antum ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 balik maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nantata ruang indak marasai takui ganta. Tapi sajak mendengar kecik buya tengiang ngesiak engkau datuk raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke Kitangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam isuk membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api baki anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tipak rang bagak menyudahi parang berjawak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso taangi. Cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samu dicaliak makanannya. Bapasan malin saidi. Sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi. Dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin da ulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau ambek sampai menamai juari mau. Menuntut kenyak jangguik. Sampai semoto kedikaji dek basi indak telukoi dek api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang kakida. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong nan basaru namo dewa malah ruponyo siriak nyato kat pialayaleh. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang nan kawan tetap bakawan raso bakari badung sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua itu sumpah persaturan ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan bisiko Sultan bala buah rila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka dulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamon nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ada bakinya takwit. Alun galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang pok kabului. Mengecek beliau sebuah surang. Sajak dan laia laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabut nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan juo suri. Jangankan kalah tiri baco podo sajo oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di ganggaman baitu ada Maadang. Terado Sultan Rajo Api dia pun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samniang haram nak den takui satapa alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampihnya daripada itu Ustaz, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado urang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh terangkai salah surang. Disiko bana tarumiknya, manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam berkuak pesautan sinaladake ketuk putih. Padu awak lagu je kawan elok diganju alang kasuri mengalah mukalah-kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sapucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai ko indak kumandang mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau barik tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu, naik oto sebuah buali menuju ranah Tepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir nemu asinyo bagala Sultan Pangeran siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kakok kadiawai siko tarumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua, menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegat. Dalam mak gadale tukang ubek bapusu kurang membali Maadang jadi cingkaria ditolong membungkui-bungkui di sosok putih ketapi pakan usai lalu wakameh di lapau wala pehara siko salero bapuekan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio menajuni. Tapi kadipangakan diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan bajua lincah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko mana nan tak menaruah Maadang. Baso Melayu balepotan istilah siang ngepulai konon jagaya penampilan. Usahkan kaba pidato, tagak saja lutui lagu ya gamang mencalia orang banyak siko Maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lamo di satu tampek. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara Maadang Maikuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karanah sidempuan di tapak negari Ciek-Ciek. Bima balai Bima Marau Tibojo di Padang Bola. Marapek di Langgar Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kaving Put Aik Negara. Sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo Maadang tagak surang kini masuknya badikari sajalan duo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sumik marantiang. Nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tak paham bana de Maadang suriah kenalah dahulunya. Konon pulau kecil banyak indak guno pidato panjang lagak juga ya namparali. Maka dikumpul dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sungai harimau. Bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi
baju hitam segala hitam, kupiah sampiai ko kudu. Aka baha melilik tangan cincin nakiak sepenuh jari, dukuahnya gigih batua. Kecek tak boleh basuh awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah, sabab ngalih ramuan kuno asal dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam botol, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu hitam, ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang dia salah urek. Pendeknya segala macam penyakit cegak di minyak kubu Jambi. Caranya digosok di mana sakit, dikundang ke manopai, pantangnya janta langkahi. Alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kanci muridnya lulih ujian. Lah coga mak adang kini, minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang, mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan siko di tapak balai cek-cek, serbangan jo air joman, pulau rajo jo simpang kawik, tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak maurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau jua cuci gosok ke tukang dobi elok melah babi ni bana. Saya barek betul ke tabu kemastan, awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak penaman. Maka dapatlah rundiang Yesus Mirah, langganan makan salam moko, jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mandua kabun umua menjalang 20. Setantang baayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana, mulut ringan garaknya lincah segeh lagak tandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih jua orang rumah baliak balapau, kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau, bukan sekadar baku cindan main sindia keto bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai dia menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulau jando talatak baanau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasal biaso dek Sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jangan sampai di guluangnya. Tapi kini baru sifat dibari babateh beperinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi de ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali mak adang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Okatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muku mato madang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturih malah pajaku dia giah kato nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf segala pekatan ke madang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Maka dia darah lananya ke kapalo tabi suga wangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untunglah takanah bana rugi malawan pajakete. Secapek belum cotok disembanyo lia pajatunya tundo keluar pintu takangkang di dalam lapau. Ndak lalamu antaronyo tibo berdua gedang-gadang. Mato sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mahancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak di pajakete, iko lawanang seimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagai orang tibo maadang memasang kudo-kudo mato lia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto.
Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja bala duo. Secapek kuciang melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cakak di laman nama dan datang kani kaki malayok ke dinding oto. Dan di sampiang makanan siku mairiang sipak ke belakang baru ketagak terjelapak. Walau surang lawan berdua maadang taga alih saju musuhnya alun dapat balik. Orang tercangang berkuliliang nan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nang surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Alun sampai tenju bala buah tangan maadang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi maadang. Tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patah tigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunya mendangyang-dangyang di udara. Beliau sembau jual rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua waserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjata surang-surang. Aduh nan bulek besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulo pisau jogolok padang kalewang bekilauan panin maadang masa itu. Tiok nan tibo kanedaram. Dakik makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka di alun teka di Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nenbugua mukunyo tambah minyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah berito ado pendeka tahan basi indak taluk kanai senjatu. Urang lain yang dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ado urang nan tahu kalau maadang urang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sanksi jua rasu tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang berbelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang kuliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membuka sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan orang barubek. Macam-macam orang nan tibo. Ado dibiriang penyakit kulit dan gilo baru bahaka tamakan upeh racun. Nengkanai sangkong pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pengintu. Minta tolong bakeh makubu saraiknya indak warik panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok wakal luak kini lah dapik bini mudo sudah rancak sudaga puluh. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tape-nya barang bermerek TV jo motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampek datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat parang lama. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuku-muku menjapui barang tercicia inyo dan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua nan surang nangko takato kejam kena buah menakui dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayar meminta ibu tangan. Mendapat pasan core itu berputar tak madang. Nang kato mesti jawab kok gayung wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampuah memilih antara dua. Jalan pasar atau jalan marusua.
Iko na ditimbang sa habihaka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lamu maranmang menimbang berpikir kare sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberi tahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, bodoh saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan Madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian Madang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masuk itu hari nan elok palangkahan. Diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kenopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam. Di parapek paga di batin paga laia siap menanti. Turun noto merek serasi Madang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3. 7 langkah sebelum sampai Madang turun lebih dulu sang ngajo mahambiak jarak. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya iko agaknya orang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawi balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak bapipa cangkulong di muncuang. Sinan Madang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh Madang. Sinan tumbuh percaya diri, dan bali jaleh urangko. Dah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mata sinan dibangkit penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu. Turunkan darah jantan ke jantung aku. Turunkan basi karasani ke tulang aku. Turunkan angin limbubu ke nafas aku. Kun kata Allah fayakun kata Muhammad Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masa itu meruntuh taliangok. Kini Madang menuju musuh. Lah dake beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor di sini kami berjanji. Menjawab beliau masa itu, saya Mandor yang kamu cari. Manggaga bunyi suara paru bak bunyi buah pacah Madang takaran takwi. Dari rambut lalu ketumik Madang dipandang-pandang. Nampak di wajah reman mandua maleceh manggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nalaya Madang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungguh dicukua tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatuluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam para. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah Madang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato ang komandua. Kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab Madang. Betul tuan. Seharusnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Mak Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang terpasuh, Mak Adang menekan surat sesuai perintah mandua. Pengabisan di ujung rundiang, Johari jo membulalang Mak Adang di usia tagak. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuhan. Di saat ketika itu Mak Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam, salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Mak Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Nak terago minum bagai Mak Adang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ku iyo sampai aja indak mai dok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasupani yang tagolek maharang-harang. Muku hangui harang tengangu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alih bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagulik Omareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter, lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonya Pak Mandua kenai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ana nyato Mandua lah jangkang Mak Adang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah Mak Adang urang bagak di Agam Baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong di takabua. Indak nang kadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia tu. Itulah hinyo Mak Adang urang bangkang bungkuak seyangka indak tadidik basikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh mahabana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali haram puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menurut wirid pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mangana Tuhan umur semakin lari juo dosa banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima oleh pihak APAM. Maskapai Orlando dahulunya kinilah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Mak Adang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi boleh rumah je fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Mak Adang leki bini rumah di Bunut berseokan. Apa je leh? Ibarat pemain layang-layang komastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Mak Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan ndak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo orang menjaga kasir jekarani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan waktu jalan juo Mak Adang tambah berkibar. Pontennya elok jateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke doktor perai. Baitu mewahnya masa itu.
Alun sabulan dinas maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh Kabun onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya maadang dalam binaan diundang diberi kursus di Kader Jopanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah Kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bacotok di sikobana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang Rabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua pelimuko di bawah lambang Paluari. Baik itu pun dengan semirah, dahulu bibik orang panggilkan kini lah hibuk imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini samo binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangke semirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun bakian tak dapat polarisasi sebab di zaman semuanya itu menjalang Gestapo Kamalatuh sikon di tangan dalam PKI maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangis PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke Kabun lain, opembar jarape umum bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan Kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lahanyui tabau arwih mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamapinggalan. Maka tibolah saat jukutiko bangka pacah biswa malatui patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan betuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam Kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tapi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi Sarwo Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat tarwih ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi bang kamunih di cakau sadualah. Ditampek resor maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagara sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikut pemuda Pancasila sadonyo galin sampin-sam mencari orang PKI. Sinan baru maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tan sisa sak pinjaropan betumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan biang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang maadang masuk rumah. Segala peragait nan paralu kain baju ala kadarnya ameh dipitih dikamehi. Barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunut. Semalam di rumah tanggo tidur dan tidak lalu ameh. Cameh gamang takuik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maku mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto semirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tacinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Antaro madang jusumirah berila-rila laya batin tangih taserak kita sium. Berpisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri suram-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulo dari rumah. Dikapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam hati menompang bertampek tinggal. Dia orang yang ditapati menulak ketarang-tarang takut talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takut tabawa rendong. Kini nagari sedang angin siko razia tiok malam cari PKI Jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama lawadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apulai, razia setiok simpang pondok rundo sepanjang jalan, kojolah kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang Yelia, nak adang duduk marano. Mengana agak-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak peguno saat pendekat tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntong penangik badan berarak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akiannya tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayaan sonta inggok palagatibo. Sampai di balai rakyat, tarago indak bertanya bertundo kabilak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lama berkurang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indah ada niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun bayi-bayi berkata menyamah-nyambah indak mengurang maringani. Cik tanyo cik terajang alun menjawab kekilake taruh sebentar di lambuiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke hidung ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya. Konolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan. Memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura pensan bagai. Sebab Allah dek itu. Nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat ya risiko. Orang hidup banyak akalnya, orang mati banyak kiramai. Langit indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untung kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangit bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah je buku tangan. Pupuah dek kalian kecam adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan. Nanalah mendapat sirik merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan maadang. Tangga malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namun maadang murtigo salapan banyak rombongan. Tangan takabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak diberitahu lah paham nang terjadi, itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado, ado pula mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare, maadang han yang tak berbunyi semanjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco. Sinduit roda berputar pengawal melompek nanya.
Oto berinsi jauh juo menuju ranah kaki buki berimbo di Pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia bakokang di tangannya. Datang perintah Mose itu. Semua turun. Setibo sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan mimpiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi peluru menggaga di malam butuh. Sadonyo rauk ke jurang di bawah kali sopeso sudah itu hari yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antaro tumpukan mai cie magara menggurayo lalu duduk taruhnya tagak bajalan melia banda. Siatu Maadang. Masya Allah. Maadang bebelia hidup. Jalannya gagah. Nyampang tansano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tanang gugua. Mulus. Apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab dek itu? Antah piluru ndak menalo, antah malesek makan pelor atau jangek balik Betawi, antah. Nan nyato nan kejadian wakatu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selama lahaman baru keluar marangka meleriang tabiang menuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan taruh menuri aliran banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mair yang pulang nanya ke pondok Pajar Cakoh. Bapaknya sarang tagolek, kaki bangka, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok rukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salero jania sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Yaitu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang ngati saisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parit pun kanyang pitih lepek bakal terau. Maadang permisi pulang terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icuku licin kepala di bola habis. Betungkek manau serueh langkuk je kacu mata hitam marepe jalan menapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah sama bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu orang imbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya. Namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korok. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru dan murid tabuhu hubungan batin masuknya membalik jasu. Ditambah rasio bakampuang orang salah buah setapian jadi rasio salamoko. Bukan pula menolong musuh, sebab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini telah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek semantaro di rumah mandeh dek Sarial. Selesai sore menyurek dilapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarik di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basua rumahnya dicari alamai dia adik Sarial. Mulu-mulu orang curiga candu menulak je karena tahu alun kenal pun nindak basua ikolah baru patui rangangkan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersyukur ramah-ramah babaso yang mulia manis sajua hati Maadang kini. Adapun beliau nangku kunci palangkin dek Sarial sangkit di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubu Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tanpa asa namun lain CBA yo. Kebetulan sama sesuku kari raso bersana.
Ditambah pasan di sure aluran mamak dek sarial, inyolah memanggil mamak pulau bertambah dagok peci ulu. Indah lama makan bataguah tibolah niat bau sau menyambuang duit tiap hari. Caliak-caliak ke pasar di silau ke kaki limau menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Raso-raso kalentehangan mantap lah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa, makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanyo batu cincin. Di Bali segala duo batu akiak murah haragu, ginyang Suleman di Momani sepah jenilam jauh lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limo. Ko ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang, tapi dek lai di bawah hati lamu-lamu tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemutar matu gerinda, mahasah membantu batu memoles je pasia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun menggele batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sebulan. Bararak madang ke Gorogol ke Cipulir jo ke Ciledug di Sasau Ranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamo bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampang. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro kedai makan. Namun sungguh punan ba itu, de usaho cucua keringek rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indak basau de angek kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo juguliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi di malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau orang awak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibik sebalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga nak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencek. Tapi kok dikaji di papabana dihitung biaya tiap bulan. Mungkin rancak begini bana manang jual wali belusing. Entah memang iyo kejodoh, cocok rundiang putih etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai ide madang lah hacuk perai menggaleh. Apalah sebab beba itu, dek bini pandai berkureh tajamin balanjo dapua. Tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sewa rumah. Karajanyo siwik Jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu selama musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wako aju takana ampok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabiskan ndak dapet main bekicuah. Ciluah ceca dia ndak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya tujuh. Iko menembak dalam kalam dari saratih manang cie ngilo merintang angan-angan. Ulah mendengar disiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lama-lama galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburansang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi teletak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang kalih melayang. Sialah orang yang ketahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam 10. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana susah berjarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktek umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpi sewa rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya.
Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usahkan cegak makin lari kinilah panyam-panyam pikir. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam jo adang teh talua disesohnya. Akhirnya ampal darah tinggi lah 2 hari dan tak duduk. Tengah malam pukul 2 beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo terjilapak di lantai semua. Lagak lama antaranya dicubo-cubo serinsui. Tangan dijambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang mempunyai rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetiang ketampai tidur. Badan layu sabalah kida mulut pencung lewa babuyah mengecek tak jale amek. Rupanya beliau kani stroke sutan. Dek bidan sabalah rumah disuntik diberi ubek. Dek lain dapat naringan bisu tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Dek Pak RT orang peduli kebetulan orang awak pulau diantar ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan dek rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar, RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulau indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabiatlah haka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempono. Pihak makatik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko Madang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecamiang di dalam kampung banyak dusunya orang awak. Itu sebab balak tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulau sabuah nalain ceri tolong dia nak masuk kenti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu jo biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa makati. Maka jo pitih pribadinya Madang dikeluarkan diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi di sebuah terapi olahraga ubeknya diagih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir semparono. Kok muncuang berbalik luruh mengecek lah jaleh banah. Namun tangan bepangku yuo berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jalan dahulu jauh benar perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang madok kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu manga mengecek. Jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati. Penyakit pandai membuat awak pulau retang maubek. Tapi kini lah. Ko iyo lai santi yang cuba ilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun deweknya punah sugalo peduniaran. Rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri. Nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi. Atau membuka menutup pagar malam oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heriang gendeng jawa sobasi tarati laku parangai. Itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati saratu tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyu mudo sadonyo sayang Madang.
Adapun mak kati nangko orang tua tampik bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah adang dan lamo minta berhenti. Mak adang pun terima suku. Lamo bana idik menumpang rasa menyesu orang bana terima kasih yang ku kati. Kini lah pindah ke musaji. Babiliak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karjonyo indah labare, patang pagi membantang lapiak menguras tampik bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk nek lesiap dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba puta menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumaat, mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih juta darwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan dan kida basusukan, tapi mantap barasyah karajonyo rajin jogigiyah dan tak puji luruh jujur dan tak kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa solok Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang acok dia hurang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah beluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecerang di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah maturatinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasu tak mungkin mengemis baik rasunya kapulang dan indak bana. Ko indak ditolong dia makati lajaleh paunyi kolong manete manat yang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kostan selain idik dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang ikona dang sukowana, yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendanga ceramah pengajian puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikolah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah, terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano urang kuliliang maadang meranuang surang. Adang menangis sadusa dan lah basah kalau ngulunyo mengana doso selamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucuk tali jantuangnya mengana-ngana idik kamati dia kira baalai suat. Dia tong indak taitong dibilang lah banyak ame dosa lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biar segadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Isu hari di padang masar tampek naraco jetimbangan lah nyato barek ketidak. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun ke neraka. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyango anak dilapiak judijo. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Angok Pak Mandu dan Malayang kane gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan dengan manusia. Di kana pulau doso katuan sumbayang hendak merasa puaso sekali haram. Ampok pemenan tiap hari tua keganti minum kopi zina dan tidak berpemata sabuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan. Panua halaman kalkulator error komputer dibulitnya Allah sesaya nak ketahu. Tapi dia lagi rajin bertanya sungguh beraja dia menyimak awak si pangka di musaji. Lamu-lamu tahu beati tabi semangit beribadah mulu mau rai cek-cek. Di palanca bacaan salat dia apa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran.
Kok semenjak mulai sembayang nan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok jezikir doa-doa dan sunat serta wajib. Penan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mengampuni pupih parasiah tak bersisuk. Iko nan Allah beramalkan, yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak ke maulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samaladu. Makin dikali makin dalam tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamuku. Walau awak berbuat jai orang balaku bayak jua muko kamalah disuruhkan. Baginda pertama serial menyelamaikan angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono ku indak jasu beliau mungkin kejadi sarok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nang salah buah setapian dun sana caro banagari. Deraso baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubu aluang menyambut dagang dari Medan. Rasu ukhuwah Islamiyah jamaah musaji menyentuni ikhlas tak ingin naruh balik. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo dari nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman saagamu itu nanambo zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayu, bukanlah sumpah batarimu, bukan pulau dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpo jenan bayak tubuh di balik ayah susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe maadang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah dipasang laia pembatih antara pedusi laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saf lapan wah sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kutum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, dan itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat, seminggu hari kelebaran. Semenjak luar siang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa keduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak pemakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali entah kok flu je masuk angin. Nanya tu sesudah makan ube agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lebih pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea Al-Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempal yang baru, koko paragiah dan makati serta saruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherap mulai berzikir panjang-panjang pueh berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat. Habis salam tekabia pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun mikir itu kaji berterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga.
dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang pencarian. Sudah tu, entah rahasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masuk itu. Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu, angin baransua usai jua lawik memulai agak taduah kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijuk-kijuk. Kini semakin nyalo juga. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok masuk kawan dan bagumpa putih janya tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyuk hilang di ranah tak bertentu. Menurut yang sudah-sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikun saja. Beko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak masuk. Tapi tak akolah sekali ko suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikun sajian yang dua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala masuk makati bagagih kemusaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua ditokok sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disilihat dari jendela nampak Maadang cando sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau tidak terbangun mak kati menjapit kunci serat. Oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalok lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya. Tapi badan wangi juga. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan kesayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsaji muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa mai Maadang babujuakan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusaro. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bandungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubuah Maadang urang baga di agam baruah. Dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamberang atau penyaba, tapuji atau takutua, di suatu saat apik panggilan, dan itu pasti. Kesana pendengar, sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.